Halo, halo Kak Mintam. Hola guys. Oke, em, kita coba ganti ya. Ganti untuk scene ya. Kita naikin. Oke. Em, kita pakai muka gue lah. Oke. Kita udah siap-siap untuk ngelubing. Cuman sebelumnya, em, di sini gue pakai Leo Bokai 8. Jadi buat kalian yang mungkin tahu, gue sebelumnya memang pakai keyboard ini untuk daily drive gue. Gue pakai untuk semua kegiatan, main, kerja segala macam. Terus halo Kak Mang ya. Jadi hari ini gue mau ngelubing switch yang gue pakai. Sebenarnya ini udah ada switchnya. Switchnya juga sama aku Rosewood. Cuman gua itu berencana untuk ngelupin lagi. Halo Kak Layandi. Gue berencana untuk ngelup aku Rosewood yang baru. Kebetulan nanti bakal berencana gue pakai di keyboard gue yang lain, yang nantinya bakal gue build juga barengan pas kita lagi live. Tapi ini sementara buat suaranya, gue kasih preview dulu kayak gini. Mungkin kedengaran kayak ya udah agak sedikit berisik, cuman gue nggak tahu bakal hasilnya seperti apa karena gue juga baru belajar ngelup. Sambil kita siapin, gue coba share ke teman-teman gue biar mereka bisa sambil ngobrol-ngobrol dan nontonin. Lupa. Oke, ini jadi dia ada RGB-nya. Kebetulan keycaps-nya juga gue ganti. Sebelumnya keycaps gue nggak pakai yang kayak gini. Jadi mungkin kalau misalkan kalian dengar suara ketikannya kayak gini kurang lebih. Halo Sasa. Jadi gitu ya. Absen, halo. Harusnya sih kalau lagi nge-live masuk ya. Cuma ini kayak nggak masuk lah streamnya. Tahu error. Cuma ya kita coba lah ya. Kita coba share di server orang biar banyak yang datang, biar rame. Siapa lagi ya? Kita coba. Di sini nggak bisa nge-share. Mana ya? Gimana kabar Sa? Nocturnal. Link some sort. Nah. Terus kita baik bang. Agak ini ya, agak lama ya kita setupnya bentar ya. Gue lagi sambil nge-sharein. Halo Stefanus Pratama, halo Rikasi. Mana ya?
sini. Halo mama kucing. Halo. Terus gue harus share ke lagi ya. Halo Pak Wendy. Gimana kabar Pak Wendy? Halo Panji Satrio. Hai titik. Ntar ya, sambil kita sharein dulu. Share game. Orang baik. Halo Rivik. Chat warga. Warga market share link stream. Nah, ini gue mau sharein dulu. Link buat biar mereka bisa mampir ya guys. Ntar ya. Jadi sambil gue coba cari tempat buat gue nge-share link gini. Halo Ice Americano. Gue mau kasih tahu kalian kalau yang gue pakai ini adalah Leobok HI8. Leobok HI8 barebone. Ini warna hijau. Udah kebetulan gue tap mode. Terus sekarang ini lagi pakai switch namanya Ako Rosewood. Jadi Ako Rosewood itu dia switch linear. Suaranya nggak terlalu agak kencang, nggak terlalu clacky. Dia lebih ke creamy sebenarnya, cream talk. Dan sekarang gue berencana untuk ngebikin si Ako Rosewood ini jauh lebih enak lagi gitu guys. Jadi buat kalian yang mau lihat progresnya boleh banget tungguin aja bentar lagi. Gue bakal nge-share cara gue untuk ngelubing. Kebetulan gue sebenarnya baru banget belajar ngelup. Jadi mungkin kalau misalkan ada yang salah atau kalian udah lebih sering utak-atik, boleh banget bagi-bagi tips juga. Jadi biar gua nggak salah-salah amat gitu. Oke. Halo King Abil. Oke, jadi ini sekilas kalau misalkan kita dengerin suara si keyboardnya gue dulu. Gue bakal coba pakai monkey type. Jadi sambil gue ketik sedikit-dikit nanti sambil kedengaran. Thank you Sasa udah di tap. Oke, jadi ini kalau nggak kedengaran suara keyboardnya kasih tahu ya. Jadi nanti gue biar coba gedein. Oke, bukan kebetulan, suaranya kurang lebih kayak gitu. Halo Vira, suaranya kayak gitu. Jadi ini bakal gua ganti switchnya ke Ako Rosewood juga. Dan berencana untuk gua lepasin dulu keycapsnya, nanti gua ganti lagi switch yang udah di remote. Dan kita coba dengerin ya. Karena gue punya dua keyboard untuk saat ini. Iya, kebetulan ini kan suaranya kayak gini. Nanti mau gue bikin jadi lebih enak lagi. Yang kalau misalkan didengerin itu contoh bentar. Dia tuh agak-agak sedikit beda sih kalau misalkan bisa nyadar ya. Bentar, gue harus matiin keyboardnya dulu. Oke. Jadi ada beberapa yang udah gue pernah loop. Ini yang masih stok. Suaranya kayak gini. Ini yang stok. Ini yang harusnya gue pernah loop. Dia agak lebih muted. Dan suaranya yang dihasilin beda. Contoh, ini gue contohin. Harusnya sih kedengeran ya. Harusnya. Oke, ini yang belum pernah gue. Ini masih stok. Ini yang udah di loop. Kedengeran kan? Suaranya beda. Ini sama ini. Jadi gue berencana untuk ngebikin semua suaranya itu kurang lebih bisa sama kayak gini. Nah ini yang stock, ini yang udah di loop. Agak lebih deep, agak lebih nggak terlalu berisik. Halo Bang Owen. Kayak gitu. Jadi kita sambil coba ya, sambil kita kerjain. Jadi buat lu pada yang suka jangan lupa buat follow.
Kalau malam lihat ntar ya. Kita lihat ntar aja kalau malam. Ranjang gue nih nggak ada. Kita hari ini sesi ngelup aja, ngelup ngobrol. Gue lupa kayaknya gue chit chat. Nah jadi ini aku Rosewood. Kalau misalkan lu pada ngeliat dari yang konten gue, ini aku Rosewood. Sambil gue cek dulu ya, ini lurus nggak ya? Oke, intinya ini aku Rosewood. Dia Swiss linear. Kalau untuk detailnya sendiri kurang lebih kayak gini, pakai bahasa Cina. Tipenya linear, operating force-nya 40 apa sih? Ya intinya sekitar kayak pressure-nya gitulah, 47 gram gitu. Total travel-nya 4 mm, 4.0 mm. Dan dia punya free travel itu sekitar kurang lebih 0,5 gitulah. Jadi yang dihasilin suaranya bakal jadi lebih ke biasanya adalah creamy deep. Hai Bel, halo Debbie, gitu. Itu yang bakal dihasilin suaranya. So, gua akan mencoba untuk bikin suaranya ini jadi muted karena si Aku Rosewood ini dia itu sebelumnya udah pernah rilis dan ini dirilis ulang. Dia itu suaranya pertama itu creamy deep. Jadi kayak kalau kalian dengar itu suaranya benar-benar muted, nggak bakal senyaring tadi. Dan kita bakal coba bikin lebih deep lagi dari yang kayak biasanya. So ini baru 45. Gue berencana hari ini ya kelarin 90 switch Aku Rosewood yang nantinya gue bakal bikin konten dan bikin live juga tentang switch entah itu linear atau itu tactile. Kalau clicky kayaknya bakal sesekali gue coba review, karena kalau misalkan clicky, jujur gue pribadi ngedengarnya agak sedikit berisik. Jadi gue sebenarnya nggak begitu demen clicky, kecuali ada satu switch namanya Gateron Melodic. Itu kebetulan switch yang lumayan gue suka karena dia tipikal suaranya agak sedikit beda daripada switch clicky yang lainnya. Dan kebetulan harusnya gue udah sempet beli deh, cuma gue lupa antara gue udah beli atau gue nggak beli gitu. Ntar gue coba kasih unjuk kalau memang ternyata gue udah beli. Oke, jadi kalau misalkan lu pada kayak pengen tahu soal mechanical switch, keyboard mechanical gitu-gitu, lu boleh banget langsung aja kayak ngobrol-ngobrol ya sama gue. Nanti gue bakal coba kayak kita diskusin lah yang gue kurang lebih paham, kayak gimana cara bikin suaranya jadi apa. Dan mungkin bisa jadi apa yang gue obrolin ke kalian pun juga bisa salah. Jadi kita sama-sama saling diskusi aja, saling diskusi sambil kayak jelasin, sambil kita searching juga apa yang benar mana yang salah. Jadi kalau misalkan kalian tertarik, boleh banget tuh guys. Oke, ini gue sambil siapin dulu ya, karena kita hari ini mau kelarin total 90 Aku Rosewood. Ini agak sedikit lama. Dan ini biasanya suaranya beda. Nggak bisa dong, kalau habis looping harus dites dulu suaranya konsisten atau enggak. Nanti selesai dari ngelubing baru kita ngurusin yang lain. Test drive Asset Stereo Flower. Jujur kalau misalkan kayak switch ya, gue tuh nggak terlalu banyak coba. Mungkin kalau yang kayak tadi lo sebut Stereo Flower, gue baru dengar. Gue pribadi baru dengar. Boleh coba lu jelasin nggak kayak itu tipikal apa, linear kah, atau dia muted kah, atau dia clacky? Halo Kak Feby. Gue jarang banget cobain. Gue baru-baru ini mainin kayak switch segala macam. Jadi sambil gue coba pelajarin gimana cara bikin switchnya lebih enak, ya kita sambil ngobrol-ngobrol aja. Ini
switch pertama yang bakal kita loop. Mungkin agak buram ya, soalnya gua kameranya juga nggak terlalu bagus gimana. Nanti rencana sih mau upgrade. Kita coba lihat tar lah. Ini kita coba dengerin dulu suaranya. Oke, kedengeran lah ya. Suaranya kayak gitu. Kita bandingin tadi sama switch yang udah pernah gue loop yang ini. Oke. Hampir nggak ada beda, hampir kayak yang ini hampir nggak ada suaranya kan. Kalau yang ini kita dengerin lagi. Gue cek deh, gue belum pernah sih jujur. Kalau ini agak lebih berisik. Oke, kalau ini yang udah pernah gue coba loop, lebih senyap. L-set, oke, nanti gue coba cek ya. Jujur belum pernah coba. Dia tipikalnya lebih ke apa? Sound lebih ke talk, ada yang ke clacky, talky. Oh, menarik tuh. Deep talk atau apa? Ini jadi gue tinggal halo Heartbeats. Tinggal gue buka. Kan megang si itu loop, cuman mungkin nggak sebanyak atau nggak sebagus yang pertama. Deskripsi cari ya. Kalau misalkan memang nanti gue coba. Ini jujur kayaknya nggak bisa fokus, jadi gue agak jauh aja. Gue coba sambil sekilas-kilas. Biar bonka loopnya di sini. Mungkin nggak terlalu kelihatan ya, karena ya nggak bisa autofocus, sayang banget. Halo Jo. Terus di bagian stemnya, di bagian dalam sini juga udah ada loopnya nih. Nih di bagian yang ini. Halo Fury Cube 60% ya. Emang berarti Fury Cube yang lu pakai itu base-nya memang tripin ya? Nggak begitu bisa ngelihat karena kan buram ya. Halo Bakwan Tritis. Bakwan gimana kabar? Dia di bagian top housing. Oke, aman. Terus pakai Logitech Brio. Harusnya sih bisa lebih bagus lagi sih. Cuman lihat sayangnya. Halo Ming. Terus di sini sampingnya juga ada nyampurin loop yang untuk stem sama bottom house. Jadi agak sedikit kecampur di sini. Yang ini dia tin can. Kayak sebutnya looping station. Looping station itu dia sebenarnya di sini netnya biar nggak bececeran. Cuman biasanya gue langsung celupin ke sini. Nah, lanjut gue jelasin. Untuk top housing biasanya gue kelarin satu-satu. Thank you Desan. Gue kering kayak nggak terlalu bekas ada si loop yang di bagian bottom house ini dia ada loop lagi. Gue tuh masih pernah coba ya. Bukan ini muka gue. Gue mau setting yang jadi lebih gelap, lebih terang. Gue tuh mau bikin jadi autofocus. Gimana ya? Milestone kamera biar lebih mantap lagi. Nyatanya tuh nggak bakal konsisten karena dia itu kecampur sama. Jangan sampai sih pin konektor yang warna kuningnya ini tuh kayak kegeser atau kecabut. Ya nggak terlalu berantakan. Switch keketok. Oke, ini untuk jujur kalau buat sambil ngeloop. Kalau ngeloop itu kebetulan sih juga oke. Nah kali ini gua itu bakal pakai si Trebosis. Dia itu mungkin di sini lah ya. Di sini bilang padat banget enggak, tapi enggak terlalu cair juga. Jadi ya agak jujur ketimbang si Crytox. Kalau memang mau dibikin yang agak lebih. Nah, di sini kan kalian lihat nih, ini ada spring kan. Ya udah gue celupin aja. Kalau gue sih perkiraan di kiri kanannya kayak nggak terlalu tipis. Jadi di bagian dalam, bagian samping gue loop juga. Bagian samping-samping tengahnya ini gue kasih loop juga. Tambahin dikit-dikit gitu. Sebenarnya untuk pengerjaan gantung lu pada maunya gimana, karena untuk ngerjain udah biasa buat ngeloop. Kalau misalkan ada sedikit kelebihan bagian sini gue ada sedikit halo Heaven Cheat, halo nasi bakar, kelebihan. Terus biasanya gue terkadang tuh ada orang sini, sayangnya nggak kelihatan ya,
Bagian sini rata, dapat semua, jadi gue tetap kasih. Cuman emang tipisnya lah, nggak terlalu bunyi berisik gitu, kurang lebih paham ya lah. Ingat ya, ini gua ngelup, gua loop. Penting nggak penting, cuman mereka nggak ngelup. Kalau ngelup ya balik lagi preference, karena beda tangan, beda hasil, beda suara ternyata. Dari segala kan suara yang akan dihasilin akan beda. Nah ini yang penting, stemnya juga harus di loop. Stemnya kalau misalkan ya gue ini kan pakai Trebosis. Trebosis ini dia agak sedikit lebih. Ini si pin si springnya gue taruh di bagian ujung biar dia nyair. Tadi udah gue pisahin, jadi pas udah di tiri bottom housing, terus gue tinggal taruh si stem sama tutup. Gitu nya gue tirisin kayak gini biar nggak terlalu. Ini agak sedikit ribet ya kalau lu ngeliat gue ya. Ini sesuai. Nah, ini udah jadi satu. Sekarang kita coba lagi suaranya yang ini. Sama yang ini. Cuman yang ini, yang baru gue loop, itu gue ngerasanya agak sedikit kayaknya. Cuma nggak apa-apa, ini tes pertama. Sekarang kita lanjut ke dua jenis, 2 in 1 kalau yang ini. 2 in 1 itu ada yang 4 capit, 4 capit buat ngebuka switch yang bentukan mana ya? Di mana switch gue yang lain? Itu dia contohnya kayak gini. Tuh, datar. Sedangkan kalau yang kayak Rosewood ini dia ada 2 konten kayak hari-harinya tuh gue coba apa, terus untuk hasil suaranya seperti apa. Oke. Ini agak terus kita kerjain aja langsung. Kebetulan kalau kalian untuk spring yang cair ini, itu tuh dia di harga sekitar 100.000 untuk 5 mg. 5 gram, sorry. 100.000 untuk 5 gram. Sedang per 5 gramnya sekitar 150. Kalian belinya di mana? Itu. Oke. Muted lagi nih daripada yang biasa nih. Perkiraan Kak Desan sendiri sebelumnya baru ini Kak. Halo. Kalian bisa liatin detailnya. Gue ngeloop seperti apa yang harus di loop. Ada Ra. Halo Michael. Switch keyboard. Ini baru 2 dari 90 switch yang dikerjain. Ya, biar lebih cepat nanti buka. Terus oke, kerjanya lebih cepat ya. Kayaknya. Lagi tahu juga. Bantu tap-tap ya guys, biar rame. Gak bisa fokus. Agak masih banyak ya. Nyangkut. Soal keyboard, soal switch, boleh banget. Kita sambil diskusi, sambil ngobrol-ngobrol. Kayaknya lebih muted karena kayaknya loopnya anjay. Ini agak lebih, yang ini agak sedikit lebih berisik, bener-bener. Berarti mau gua bikin untuk
pasti beda suaranya. Nanti di keyboard kalau dites pasti beda. Ini agak lebih berisik ya. Kita 90 Tan. Bayangin Tan. Oh, belilah kitnya. Beli. Lumayan. Satu relaksasi. Anjay, thank you Titan udah di share. Ini buka ininya aja lama. Tan boleh tolong. Gua kan tadi jadinya nambah loop lagi kan Tan ya. Krytok 105 gue jadi rebosis sih emang sengaja mau stok banyak. Si itunya. Jadi ini banget. Kan 1 gram biasanya 1 mili kan. Satu lagi. Oh ya? Oh lu pernah ngeloop juga? Oh ya? Fail. Dia ada di sini ada sedikit loopnya nih. Aduh. Gue tuh pada pengen banget. Cuman masalahnya tuh kamera gua sayang. Teman-teman lu banyak bang yang ini. Bang, supaya etalase nomor 7. Nggak ada etalase nomor 7, adanya katalog nomor 7. Stage, kalau nggak double stage. Katanya sih enak ya. Mobil yang tebal-tebal gitu kan om. Oke, gua rasa spring buat mobil truk ya. Ntar gua ratain dulu. Tebel sebelah gitu loh. Bukannya kita udah temenan om Edo? Waduh, follow gua mantap kan? Rencana hari ini 90 Tan, jadi agak malam kelar. Tapi kalau tirisin 1, tirisin 4, tirisin 5, 8. Pakai si itu Wisman. Udah nih, gabut nih. Salah gua. Si Mas apa? Lah, kenapa lah? Nggak tahu soalnya. Hai, thank you sebelum mau jadi di share. Gue jadi pengen cobain 65% lagi. Walaupun sebenarnya gue ada. Ya, pasti tahu beginian. Laki gue demen hijaunya. Tapi kayaknya agak terlalu mahal. Nih kita coba tirisin 1 menit kok. Gue bikin sampai semenit lebih. Kata gue sih lu coba kurang banyak. Jadi suaranya agak kurang ngetet. Kalau yang ini agak lebih berisik kayak yang ini. Si Babang Adi Suwang. Ini Swan Sage. Suwang aja adanya cewek. On. Ini mah kalau gua ngelup begini orang kagak ngeliat ya. Kan gua mau ngasih lihat. Banyakin aja. Kenapa guys? Rainbow nggak tuh? Nanti gue pakainya IM yang di underground 2 tuh.
Bentar ya, gue lupa. Nah, cuman emang kurang turun ya. Nah, mendingan lu yang biasanya kejar-kejaran sama perasaan dia. Weh, aduh, gue tuh bukan pagar madrasah bro. Tadi yang satu tuh gue lap tuh nggak dalamnya, jadi agak lebih. Nggak ada, B1-nya udah dibeli. Dicat lu bayarinnya punya gua 4.000 satu piece. Kenapa jadi ke grup Titan? Ya kayak si Andre biasa. Bener, sebenarnya enakan pakai station, cuman stationnya aja gue beli 180. Ininya, toolkitnya aja ada. Sekitar toolkit gue dapat. Udah gitu loopnya total gue beli iya makanya. Tadi gue beli 10 gram, yang satu isinya cuma 2 gram. Dikasih bonus apa gue? Kapan lagi lo? Yang gue order kan si 105. Total berapa ya tadi? 10. Itu kan case-nya 3 gram. 3 gram 7 tambahin 2 9. Hampir 10 gram gila gue dapat. Tumpahin. Kata Kang Agung sama Andre. Anjir ini kamu jadi main tak? Salah lagi dia malah masuk ke sono. Ngerjain beginian sambil kalian ajak ngobrol. Emang sih nggak tahu terlalu banyak, cuman kamu nggak main? Pecah nggak sih fuse-nya? Nggak pecah. Oke. Soalnya nggak ada autofokusnya. Udah berapa lama kita ngerjain? Wah, udah jadi 5. Welcome back this one. Lagi sasa-sasa.
Jangan centil ya di Swan nih. Si itu udah nggak pernah nge-live kita lagi sama emaknya itu. Satu udah. Wih, anjay ada Elis. Lis lo tau gak Lis? Gue ngelup baru jadi. Ya live gue udah jalan sejam 7 menit. Milestone webcam yang bisa pakai ini. Loopnya tuh ya. Sisi sini gue loop, sisi sini gue loop, sini cepet ya. Gak tahu ini lagi lama. Saya lagi menikmati karena lagunya nyantai ya sih. Top case-nya juga. Top case-nya juga. Tapi yang ini pakai trebosis. Gua getok lu luar top case. Lu mau ngetik sampai becek-becek. Emang makanya. Enggak? Atau cuma kiri kanannya doang? Lu liatin aja nih. Ih, suka nyangkut, bejir. Bejir nggak masuk-masuk. Nah, salah lagi nih. Bisa-bisanya salah. Kita dengar dulu ya. Satu. Ini agak dikit nih loopnya, nggak salah nih. Ini agak tipis nih. Kayaknya nanti mau gue loop ulang. Terus yang ini loop ulang kiri, yang udah oke di kanan. Kemarin udah pokoknya gue sambil ngomong sambil check out aja. Di sono iya, brand lebih gue tahu lah budgetnya berapa itu. Ngelis ngerontok. Live list live. Ya lu seharian nge-live. Besok lu apa? Ngomong apa dia? Yo, kalau misalkan pada mau main LP, gue nggak yang udah baru gue loop paling 2 jam lah. Soalnya mau nge-live sama ngeloop. Kuasnya diperas nih, isinya loop semua anjir. Berapa kacau. Mau dong diramal lagu biru. Mau jam berapa, Lis? Yang gua loop kayaknya kayak jelek gitu loh live. Gila milestone. Gimana kabar? Bebas kalau tuh banyak. Please. Lah tumben cepat, biasanya malam lu. Lama bener. Trebosis apa pakai Crytox? List give-nya. Oh ya. Enak ya tapi ya sorenya. Lis lu kudu main Lis. Game kocak banget anjir, gua waktu kemarin main ngakak sendiri gara. Udah kelup belum sih? Gue bingung. Oke, ntar gua mention. Thank you.
Kayak emang harus dilapin semua. Sama-sama bikin ngantuk. Setelah habis ini mandi, kerjaan bentar. Karena aku lama banget ya. Lubing ini sekarang sudah berjalan sekitar 2 jam lah kelar. Sepi ya. Begini nih hari-hari kalau hati hari-hari sepi. Di TikTok juga bisa kok. Nanti tinggal di-download terus di-upload ke YouTube. Mau di-upload ke YouTube. Kalau di YouTube tinggal di TikTok tinggal ini. Cuman emang kualitasnya aja nih sayang. Activity. Naon inactivity orang dari tadi nge-live. Nah soalnya kan aku nggak gerak mouse-nya, dari tadi diem doang. Oke, harusnya aman. Idi ada Andre. Lo nggak main Valo tuh sama cewek lu? Hah? Oh lagi anjay, ya kali nggak mampir. Kacau. Ada yang ketipisan, ada yang ketebelan. Lu top housing kalian sama yang di tempat step. Wah, gue loop semua. Wah, ngaco nih. Kalau ya harusnya cuman ini dong. Oh ya. Kita tes. Emang agak banyak sih kepakainya sayang, cuman ya udahlah. Nanti kita baru yang betul. Oke, masih ngaco banget gua. Ini pakai terlalu becek. Gini dari suaranya deh. Nah. Ada Pia. Gue mau yang kayak gini suaranya. Muted. Si Jeffy banyak bener. Ini agak berisik nih. Tadi ada yang enggak. Jadi kayak itu banget ya. Kayak sih sebenarnya. Enggak. Gue lebih pengen ke ini. Muted.
Betul. Makanya gua nggak mungkin nih 90 gua kelarin. 6 switch aja udah beda ya. Tuh. Mendingan lah. Nih gue udah berapa? Tapi berasa ya capeknya ternyata. Kan gue satu-satu kelar ganti, kelar ganti. Kalau satu-satu lama ya. Dulu nih. Ketimbang satu jadi ya. Ini kan udah kelar nih. Kita bikin yang seadanya dulu lah. Yang gue pakai itu pas gue nyolek pakai kuas. Seberapa banyak tiap kali gue coleknya gitu. Ya betul. Yang belum di loop. Coba dulu. Ini yang belum di loop. Ini udah 1, 3, 4. I sama W. Tadi UIOP. Ini yang belum di loop ya. Memang pasti. Cuma kalau di record nanti kedengeran. Gue coba ntar record ya. Ini gara-gara ketutup ulang kayaknya. Oke. Lanjut lagi di part selanjutnya. Ternyata 90 switch itu berasa juga ya. Tahu kapan. Thank you semuanya. Bye bye. Idih, thank you.